Ah, iyo, Pak. Kini ndak bisa bimbingan, Pak. Awak sibuk. Kan awak yang bimbingan, Bapak yang manyasak. Hari Kamis se, Bapak, bisa Kamis. Ah, jadi, jadi, Pak. Ah, assalamualaikum. Sia tu, Bang? Biaso, Dik. Dosen pembimbing, Bang. Bacaliak mah sibuk, suruah mambimbiangan. Kecek guru awak, Bang, ah. Kalau wisuda tu jan lamo-lamo, Bang. Oh iyo se, Dik. Eh, tapi nah, Dik, bacaliak masuak kampus mah ko payah. Tu nyo capek Bang kalua. Tu ndak mungkin doh. Masih dapek beasiswa kini. Ojek, Dik. Dik. Eh, mandi. Oi, bari utang mah. Ayalah, sabana tu. Mau direso dia jatah harian ah. Eh, talambek dah tibo mah. Yo dah, tadi lah ado mintak duluan dah. Hah? Sia nan lah barani mintak jatah di kawasan Pau ko? Nak dia barani dia. Nak tahu juga. Sampai udah, Dek. Pacah muncuang pacah tu. Ya, Mas. Siapa, Wak? Sampai, Dek. Cuah sangat pacah. Udah izin dah. Ada mintak deh. Tolong ah. Nak baa dah. Jadi, Dek, selain udah Pau mintak, ada Dek Zek boleh mintak jatah siko, Dek. Jadi, adik jan pilih-pilih dak. Aku languk pungguang iko. Dah cok ni languk soalnya. Lah, dah, pailah. Pek mak ke pasar. Apa ya lah? Ah, jadi, Dik, ka datang ko, jan gampang-gampang bagi pitih ka urang. Karajonyo, bianyo karajo. Lah, udah pai lu ah. Ah, jadi dah. Makasih ya dah.